Саламатсызбы, хөрмәтле тамашачылар. Ягала буяу менән тавыш булмас, юкәне майлау менән кайыш булмас. Күк тимер кайрау менән алмас булмас, күк ишәк юлдаш булып моңдаш булмас дигән Акмулла. Әлбәттә, ул үзенең бу сүзләрендә осраклы һәр ике кеше юлдаш булып та моңдаш була алмай дигән мәгънәне әйткән. Бүгенге хазина тапшыруында катнашасак, ике агайымды мин шунда ук моңдаш дип әйтергә теләр идем. Силәбе өлкәһе Мияс калаһынан килгән Абдуллин Хусейн агай һәм Салават районы Аркавыл авылыннан килгән Михранов Искәндәр агай. Тапшыру барышында без алар белән якынданрак танышырбыз. Мен аларны ни өчен моңдаш дип әйтергә теләйм. Беренчедән, халкыбызның тарихына, халкыбызның иҗатына битараф булмаудары. Үзләренең төбәгенә генә хас булган йыр моңды, үзләренең төбәгенә хас булган башкару алымнарын хаклаудары. Язмышларының төрле яһәтләп күп яктан уртак булулары менән бу агайлар ысынлап та моңдаш булып чыга. Танышуды өлкәнрәк агайыбыз Хусейн агайдан башлайык. Хусейн агай әле әйтеп үтүенчә Мияс калаһында яшәй. 1932 елда хәзерге Ушала районы Кужай авылында туган. Яшьләй бала сактан ятим калырга туры килә. 1944 елда моннан төвәл 50 ел элек атайы Хайрулла Алатай фронтта һәлак булып кала. Шуга ятимлек михнәтләрен күреп үтәргә туры килә. Һөнәрчелек училищесына бара, Мияс калаһына. Аны тамамлагас Свердловск калаһында, ул сакта Свердловск ине бит инде. Уралмаш заводында эшләй. Монда ул үзенең тормыш юлдашы Әниса Инганы сората. Һәм Менгәй менән авылларына кайта, әсәйергәнә. 50 елларның адагында билдәле булуынча күп кенә авылларды айруса башкорт авылларына эләкте. Перспективаһы киләчәккә авыллар дип игълан итеп шундай кара списокка, кара исемлеккә эләктеләр. Һәм уларны зур гына совхозларга кушып, аларны хозалыктарын бетереп, ситтәге авылларга әйләнеп, аларга игътибар бетеп, халык таркала башлады. Бул язмыш Кужай авылына ла эләгә. Һәм 61 елда Инәйдә мәрхүмә булып калгас, авыл киләчәккә Хусейн агай гаиләһе менән, балалары менән Мияс калаһына күчеп килә. Анда автомобиль заводына эшкә урнаша, цехка, литейный цех. Һәм 20 ел шунда зарарлы эштә эшләй, 50 яшьтән пенсияла. Льготалы пенсияла. Шуңа карамастан ул әле бүгенге көндә 62 яшьтә булуына карамастан 12 ел ялтырга мөмкин булыр иде. Әмма туган заводын ташламай, анда шулай эшләп йөри, алтын кулдары ла кирәктер инде. Менә Хусейн агай шунда ук әле урыслар әйтмешәй баказарага нинди ярдан башлайбыз? Яраткан ярыгыз үзегезнең якырларынан. Менә безнең якта бер минең буаем бар иде. Шул һөйләй торганы булган икән бер, һәйбәт торганда ике буай менән әбей, буай үлеп китә инде. Әбей үзенең күңеленнән алып йыр сыгара, үзе менә шуңа шигырь итеп, үзенең хаганып бабайына йыр сыгара, исеме аның Зарыкай. Менә шуны мин яшьтән әбрәк утып алган бугайым инде, менә улларына утырып калдык. Улларына утыру эләкте инде. Ул эләкте.
атай моя хайрам алайы былбыл кыскырмай каку алага хатмай тархандай баягай алга хатмай тархандай деп ердаған әлі хағанып. Мына һез әйтәгез бит инде карттарына усырга тура келди. Атап әйткәндә шул карттар Кәрим авылынан Кәрим ауылдың буайым Калимулла карт бар ине, Вали ул була инде. инәегезнең агай. Әйе. Мен ул буайымман, ул инәйемнән бер туган инде. Ул миңа родной буай була инде. Күп утырдым. Ул бит борынгылар элек тарихтарды белеп, тарихтарын һөйләп, йырларын маша әйтеп йырлап утыра торганнар иде. Менә әлеңге буайымның туганы Хәләмәдә торган Хәнифинәй. Хәнифә апайым бар иде. Шул буайым әйтә торган иде. Хәнифәнән дә яраусы хатынды мин менә кыз хатыннар арасыннан күрмәдем торган иде. Был үзе оста яраусыны күрә белә инде. Менә шулай ул булай була ул юлай устым. Теге мәҗлестә утыра бит инде. Яраусылар бер-береннән арттырып Сәмләнешеп утыралар. Йырларга тырышалар бит инде. Менә бу хәр йырлап беткәч, Әйе. каһирзе йырлайм әле. Шулай Дип сәмләнеп утыра. Әйе. Ну, ул как будто отряд ярышмак була бит инде ул. Әйе, Алла бер һәм безнең тапшырудалар. Искәндәр агай сәмләнеп утыра бит инде һәр көтеп. Ул көтеп утыра инде ул хәзер. Көтә бер нәшкеше. Шулай та инде. Менә һез әйткәндәй, Кожай авылыннан бер йырды Кәрим авылына килтердем дигән идегез бит әле. Шулай кустым, мин Кожайдан бик еш йөрдем Кәрим авылына. Әлеңгә әйткәндәй, менә буайым торды бит инде. Бездән тагы бер сыккан Көйлдер дигән йыр бар. Көйлдер. Шуны йөреп карыйкмы? Йырлар алдыннан әйтеп үтәйек. Менә хөрмәтле тамашачыларга мәгълүм булган Көйлде дип аталып йырланып йөргән йырның вакытыһын дөрес исеме Көйлдер икән. Көйлдер. Хазza Ул Көйлдер кыш Халда яшәй. халда яшәй ул. Көйлдереп ускан сакта хәзергән тавышы сыга. Ускан сакта ул хәзгәр булса ул, менә шул Көйлдер. Дөрес исеме димәк Көйлдер була инде. Әйе, Көйлдер. Әйтәгән аты мин һезгә тавышын бирәм дә Көйлдергә.
Мына Искандар агай көйді ұтып алып бұлтырағылыр енді. Маңда шығылырға әнді ұтып алысы осы көйімді деп ұрлай бетінде. Не, Искандар агай, Хусейн агай, һеҙҙең хәҙер башҡарыласаҡ бетенде йырығыҙ әрме хеҙмәтенә бәйле эскадрон йыры. Эскадрон айы. Мына был эскадрон йыры һеҙҙең яҡта ғаят үҙенсәлекле һеҙҙәге кеүек кенә башҡарыла, һеҙҙәгенсә генә. Мына сағаштырыр өсөн тәүҙә Искандар агайҙан Ҡурайҙа ошо көйҙө тыңлап алайыҡ. Әйткәндәй, Искандар агай Ҡурайҙы үҙаллы өйрәнгән, университетты бөтөрөп ҡайтҡас, был турала әйтербеҙ әле. Эскадрон мына Салауат яҡтарында нисек уйнала? Рахмат, Искандар агай. Хәҙер инде барын табындарҙың эскадронды. Әҙәлеп баралай билгін айын қайыш бауалы шашкылай қайыш бауалы шашкылай Ақы құйдарған қырбан салыр енім илігін амай қайтып Шайттырып мені буай береді ғой яны. Мында һүҙләрендә матур бит. Ак куян ҡаҙарҙы салыр инеп, илгенәйемә ҡайттым әйләнеп дип.
әрме хезмәте шашке билде аска тарта 25 ел хезмәт иткән егетләр туган илен ханган, нендәй моңга алгандар. Һәм ысын мәгънәһендә барын табындардың мына йырлары бер-бире белән шул хәттем якындар, моңы менән Байсавыл йырына бик якын, Ялан Яркә йырына бик якын, Малбай йырына бик якын, әмма йырның үзенең төсе, моңы, көйе аерылып тора. Шулай да, шулай. Безнең башкорт йыры җулай бик моңлы бит ул. Әйткәндә менә һез бит Мияс калаһында әллә ни йырларга туры килмәне, шуңа байтак йырларда онтыргала туры килде. Урыс арасында яшәгәс. Урыс арасында яшәгәс, ул постоянно ул торган инде башкорттың менә арасында. Ул мәдрәсәдә бу китабын шулай бит инде ул. Йырлар иткә төшеп торырга тиеш. Менә хәзер онтып барыла, байтак йырлар онтып. Әле рәхмәт был мондай матур йырларны эшләгәс әле. Хәзер Искәндәр агай һезгә күсәбез инде. Искәндәр агай менә үзегезнең гомер юлыгыз турында кыскача гына әйтеп үтегез дә мин һезнең нәселегез турында махсус әйтеп үтермен. Уку эш не еллары гаилә хәлен 1939 елда Салават районы Мәхмүт авылында туганмын. Атайым Әбрар колхозы, инәем Хәйринса. Шулай ук колхозда өмірләрін кесіргәндәрінде. Атайым Бөйік Ватан һугышында һәлак булган. Менә 44нче елда моннан 50 ел элек тинеге үтәлде. Менә уртак язмыш икегезнең атайыгыз 42нче елда. 42нче ел 50 ел. Миңа 3 яшь булган вакытта ул үлеп куйган. Шуннан Мәхмүт башлангыч мәктәбендә укыным. Һуңнан Аркавыл урта мәктәбендә 10нчы классты бетердем. Уны беткәч колхозда секретарь булып эшләп алдым. 1 ел кассир секретарь булып. Шуннан Башкорт дәүләт университетының тарих факультетына инеп, шунда укып бетердем. Шуннан бирле 65нче елдан алып Аркавыл урта мәктәбендә үзем укыган мәктәптә тарих укытып йөри утырам. Өстәп әйтергә кирәк. Удаллы курайда өйрәнеп балаларга өйрәтәгез. Удаллы скрипкала уйнарга өйрәнгәнегез. Әйе. Данира еңгә менән 3 бала тәрбияләп үстергәнегез. Киняһы 11нче класста укып йөри. Әйе, Киня Зөһрә. Һәм Картатайда булып өлгергәнегез. Ике кызыбыз бар. Ике янсәр бар. Янсәр. Зәлифә һәм Азалия. Азалия һәм Зәлифә. Менә мин хәзер хөрмәтле тамашачылар бер мәгълүматкә тукталып үтәм инде. Байык Сәсән, Башкорт халык иҗады, риwаяттар һәм легендалар китабы. 1977 елда Салават районының Аркавыл авылында яшәүче Михранова Хәйрниса Хәйрислам кызыннан ул 5нче елгы безнең билдәле фольклор апайыбыз, Галима апайыбыз, Фәнүзә апай надрышны язып алган. Байык Сәсән турында. Авыл Байык Сәсән турында Сәфәргали кайныһынан ишеткән. Чөнки Сәфәргали кайныһы Байык Сәсәндән турынан-тура нәселе икән. Менә инәй булай дип әйткән. Кайным Байык Сәсән турында күп һөйләй торганына бит. Кешеләргә миннәй яулык араһыннан гына карап йөргәс, колакка салынганы гына хәтердә калган. Хәйрниса инәй ул Искәндәр агайның әсәһе була инде. Һәм менә бында уның биргән информацияны караек, мәгълүматкә. Менә Байык Сәсән турында биргәндә, теге Сәфәргали кайныһынан Байык Сәсәннең шәҗәрәһенең бер өдөгөн килтерә. Ну Байык Сәсән үзе ул Мәхмүт авылында мырдалар булысы. Шулай бит инде. Байназар Тарханның улы бит инде бит. Аның аты Байназар димәк, менә Байык Сәсән улы Баймөхәммәд. Баймөхәммәднең улы Игенбәт, аның улы Әхтәм, аның улы Вәли, Вәлидән туган Сәфәргали. Менә Сәфәргалиннән Хәйрниса инәй кайныһынан ишетеп йөргәннәр. Йырларында һәм һөйләгәннәрендә. Менә Сәфәргалиннән туган Сәрвәр Хәйрниса инәйнең тәүге ире. Мәрхүм инде. Менә икенче ире Хәйрниса инәйнең Абрар Олатай һугышта калган, аныһы Искәндәр агайның атаһы була бит инде. Менә Абрар агайдан Искәндәр агай килә. Нимәһен әйтәң инде? Байык Айдар Сәсән турында безнең тамашачылар укыганнар, нидәрләр бар? Менә бunda эпостар китабында Байык Сәсәндән Казак акыны Бухар менән әйтешкәнләр бар. Данлыклы Казак Бухар җырау дигәннәр бит инде. Соны әйтештә еңә бит инде. Менә бunda. Аларның әйтешкәне килеп биткән. Һәм иң кызыгы ул минем исләвемсә Казактар аша килеп биткән хатта. Казактар аша. Вот.
Искәндәр агай. Одан һүҙҙең кыскаһы, менә һеҙ үҙегеҙҙе хаҡлы рәүештә рухи яҡтан, ҡан яғынан теге ата яғынан булмаған хәлдә лә инәйегеҙ яғынан барыбер шул ҡан яғы тип әйтеп була. Байыҡ сәсәндең дауамы, аның нәсел тип әйтергә икеләнмәйенсә әйтеп булалар. Буңын дауам иттереп, Менә һеҙҙең отоп алып, халыҡҡа еткерергә ярҙам итеүсе дип тә әйтергә мөмкин. үҙегеҙҙең ауылығыҙҙың тарихы тураһында ҡыҫҡаса ғына әйтеп үтегеҙ. Байыҡ сәсән тыуған ауыл бит инде ул Мәхмүт. Мәхмүт ауылы ул иң боронғо ауылдар иҫәбенә керә. Улар беҙҙең үҙән буйында бер нисә генә ауыл булған. Мөсәт, Иң боронғолары. иң боронғолары Мәхмүт, Ахун һәм Ташауыл. Мәхмүттең иң боронғо ауыл икәнлеген шунан белергә мөмкин. Мин ябай ғына иҫәп буйынса, зыярат йәше буйынса иҫәпләп сығардым. Беҙҙең иң яңы менә һуңғы зыяратҡа 150 йәш. Боронғо ҡәберҙәрҙә ташҡа сыҡып яҙылған бит. Шуларҙан иҫәпләү буйынса. Ә инде уға тиклем тағы бер зыярат тутырған. Димәк, ҙур Тархан ауылы булғас, ул күренекле. Тағы 2 зыярат. Һеҙ ауылдың 3 зыяраты бар тинегеҙ. Иң боронғоһон хатта халыҡ әйтә әүлиәләр зыяраты ти. Менә ҡыҙығы шунда, беҙҙең халҡыбыҙҙа шундай күренеш бар. Менә ошо ерҙә дөйөмләштереп үтәйек. Менә беҙҙең ауылда ла боронғо зыяратты әүлиәләр зыяраты тип әйтә торғайнылар. Ушал аяғында менә һеҙҙең барын табындарҙа Әүеш күлдең өҫтөндә, Әүеш тауҙың өҫтөндә, әүлиә зыяраты. Әүлиә зыяраты бар, әүлиә һыуы бар. Только ул май айында ғына сыға ла әүлиә һыуы и бөтә. Яғни бер әҙер генә була. Беҙҙең халҡыбыҙ боронғо атай-олатайҙарҙың әрүәхен хаҡларға аға изге тип ҡарап, әүлиә тип ҡарағандар ахыры. Һүҙегеҙҙе дауам итегеҙ, Искәндәр ағай. Ошо ауылға инде хәҙер 450, кәмендә 450 йыл йәш дип иҫәпләйем мин. Әлбиттә, был йылдар эсендә уға бик күп ауылға кисерергә тура килгән. Күп восстаниеларҙан һуң ул иңрәп ҡалған, күп уландарын юғалтҡан, арҙаҡлы кешеләрен юғалтҡан. Хатта шул тиклемгә барып еткән тип әйтергә мөмкин. Ҡурай уйнау һәләтен юғалтҡан. Ҡурай уйнау традицияһы бөткән. Яраусларҙы, сәсәндәрҙе һайлап алып ҡырғандар. Бына беҙҙең байыҡ сәсәндең дә килеп-китеп кенә йөрөүҙәре мәғлүм. Килеп-китеп кенә йөрөгән. Ул инде әгәр ҙә билдәле булһа, ауылда даими йәшәһә, уны тотоп алып китәрҙәр, үлтерҙәр, язаларҙар. Ул байыҡ сәсән Салауат Юлаев һәм уның атаһы менән йөрөшөр булған. Аның юлы билдәле, беҙҙең Күҫә ҡаршы тип әйтәбеҙ инде, уны кисеүҙән сығып, Күҫә аша, хәҙерге юл булмаған инде, Ҡаратау аша барғанда һәм Тәкәй ауылына йөрөшкәндәр. Боҙ юрға яланы бар тегеҙ бит әле. Боҙ юрға яланы бар, ошо боҙ юрға яланнан үткән юрғаһы менән өлкән кешене юрға атта йөрөү еңелерәк дип аға юрға бүләк иткәндәр дип әйттегеҙ. Һәм байыҡ сәсән үткән ялан дип, боҙ юрға яланы, аның юрғаһының исеменә. Ул бит оло кешене елберҙәтеп кенә алып бара. Юртаҡта оло кеше ултырып һыуа йөрөү бик ауыр. Искәндәр ағай, мына Салауат темаһына инткәс, һеҙ байыҡ сәсән Салауаттың кисерештәрен үҙенең бер йырында сағылдырған тип әйткәнегеҙ. Йүрҙәнкәй аша уҡтар аттым. Салауат үҙенең тыуған иленән айырылырға мәжбүр булғас, тыуған халҡына һағышын, үҙенең кисерештәрен сәләм итеп, моң менән янаһы ебәрә. Салауат кисерештәрен байыҡ сәсән үҙе кисереп, шуны йырға әйләндергән тип әйткәнегеҙ. Әйҙә шул йырҙан бәлки йырлап халыҡҡа ишеттерәйек.
тигән коштолай уяттым ал бул бай гүлдар дай булыр алда рахат күндар дай булыр Эдемай өсінігінай яндар рахаттым булманылай осардай қанатым булманылай осардай қанатым ал булмай гүлдар дай булыр алда рахат күндар дай булыр Һәрбір ихтилалдың, һәрбір восстаниянең үзәгендә әйле ырыуы кайнай бит. Әйле ырыуы башкортлары. Бuna 1704-1710 еллардагы восстаниянан башлап, 35-нче, 40-нчы еллардагы восстание, 55-нче елдарга Батырша восстаниеһы, 73-75-нче еллардагы Менә һәр берендә Һәм хатта 19 Субботта 1834 елгы восстаниялар бит. Әйле ырыуының үзәгендә тора. Бuna шулай булгас һәр бер восстаниянан һуң язаның да иң зуры әйләр ырыуына төшә бит. Шунлыктан безнең авылдар, халык бик нык кырыла. Һәм инде иң һуңгыһы 1930 елда кулактар дип репрессировать итәләр. Кулак мөһере һугып, хәлле башкортлар дип берләр. Билгеле булса, гамле хәллеләр. Битараф булмаган, үзенең тарихын, шәҗәрәһен алып барган башкортларны бетереп куялар. Шунлыктан бuna мин кайбер олы кешеләрдән һорайм, кысканычка каршы Мәхмүттең касан килеп сыкканда әйтүсе була алманы. Шәҗәрәләрдә хакланмаган. Шәҗәрәләрдә юк, көйләрне белүселәр дә юк. Ни ул безнең тирәннән хатта курайсылар да сыкманы бит. Менә Ни өчен гендә Юмабай Исәнбаевтар сыкманы? Юмабай Исәнбаевтар нигә бездән сыкманы? Нигә бездән Исмулла Дилмөхәммәтовтар юк? Шул әле мин уйнаган курай, әле мин тәрбияләгән балалар һәм инде тагы бер ничә район үзәгендәге курайсылар, улар бишектән яңы гына торып килгән. Аякка басып кына киләбез. Яңы гына аякка басып киләбез. Ярай әле ул менә шундый аякка басу мөмкинчелеге калган. Һәм иң гаҗәбе, менә Искәндәр агай, иң гаҗәбе, менә Баяк Айдар Сәсәндең, Баяк Айдарның хезмәһе токымы буенча Сәфәргали Гартка һезнең инәегезнең кайнаһына килеп итә бит. Ул шул йырларны ишетеп, менә шул йырларны һез хаклап яшәгән бүген көндә бердән бер кеше
бер кем дә белмәй миннән башка. Мына әй дусларына арнап чыгарган йөрі Байык Сәсәннең шуны искә төшерәйек әле. Әйе, ул бик күңелле йыр, шул ук вакытта. Оптимист булган инде. Әйе, Сәсән. дусларга шул тиклем хөрмәт белән карау йыры инде. Мына сынапта Сәсәннектің билгеһе. Ул Бохараннан килгән малым юк дип әйтен, янымда мал бирернем. Катайдан китергән кондыгым юк ди. Янымда булырнем, янымдан башка йөрер хәлем юк ди. Менә бит нинди матур йырдар. Халык сынапта нинди авыр шартларда булһа, яшәмәһәлә, Байык Сәсән бит инде 100 яшәр Байык Сәсән. 18 баттың бөтә восстаниеларында катнашкан. 19 батта француз ягына егетләрдә ататып, фатихан биреп калып, еңеп кайтыгыз уландар дип. Каршыларына еңү йырын сыгарып каршы алган бабай, ана шунда дусларга йөргән сакта дуст иштәренә лә йыр сыгарып бергән. Нинди йылы һүзләр менән. Әйткәндәй, һез бит әйттегез, халык нык кырылган, айрыса 30 елларда һуңгы тапкыр. Шунда мына бер йырды күп йырлай торганнар. Һугыштан кайткан бер Ернәм Әхмәтхан йөрен әйтенегез бит әле. Шул вакыттагы халыктың ахзары бер көй булып
күңелдә йөрөй. Скрипкала уйнайым дип, ана шул көйдә бәлки уйнарыгыз, Искәндәр агай. Әйе. Искәндәр агай, әле мин моны һезнең уйнавыгызны тәфтиләүдә ошо башкорт восстанияларында һәлак булган, 30-нчы еллардагы тәртипһезлек вакытында һәлак булган ир-егетләрнең арвахына бер моң мәдхияһе дип аңлап утырам. Моң мәдхияһе. Ничек кенә булмаһын, тормыш дәвам итә. Моны әйткәндәй, безнең Булат, безнең замандашыбыз, безнең Булатта яшәгән мәшһүр шагыйрь Рәми агай Гарипов үделә бит. Рухы менән Байык Сәсәнгә аваздаш. Үзенә күрә әйләрнең 20-нче Булат Байык Сәсәне шулай бит. Шулай. Һәм ага бәйле һезнең бер йырыгыз бар бит әле, Шылал тавы дигән. Шуны әйтеп үтеп, үдегез шул йырда иштерһәгез. Шылал дигән тау бар. Уның исеме Шылал, тәүге исеме Шылал дип атала инде. Чөнки көзгө, язгы баткактарда һәм ямгыр көндәрендә уның баткаклы урындары шылып төшә. Шуңа икенчедән анда шылгаяк үлән өстендәге үсә торгайны, юа, ат юаһы, ыскын дар үсә торгайны элегрәк. Хәзер инде уны харык көтүе кырып бетте инде. Шул тауның икенче атамаһы Тисбе тауы дип атала. Чөнки ул Тисбе төймәләре күк 11 бүлектән тора. Тисбене бит инде 30, 99 ул 200 була. Тисбе. Шунда 11, әйе. Үзенә күрә халык изгелек урыны, иман урыны дип кулында тотып та тәсбих тавы дигәндер инде. Шул тәсбих тавы дип әйткәндәр 11-ді кабатлаһаң өскә 30, 30 өскә кабатлаһаң 99, бер хаж кылуга тиң була. Шул алды йөргән кешеләр дип әйтә торганнарны. Шуннан икенче ягыла бар. Бу Мәхмүд ягыннан килгән вакытта Шылал тауына менһәң, шул тиклем мөгъҗизә дөнья асыла. Мөгъҗизә, матурлык. Бер яктан Каратау, күгәреп яткан Каратау тезмәләре һузылып китә, күгәреп офыктарга барып, монарланып барып бетә. Икенче ягынан йөрүдән һәм уның тирә-ягындагы яшел тугайлыктар, их китмәле урын. Шуңа күрә уны килеп күргән кеше, беренче әлеңге бүлегенә килгән кеше, ошо дигә карап, матурлыкка карап, Субханаллах дип әйтмәй булдыра алмай. Чөнки инде Субханаллах Тисбенең башлап тарта торган
әйтем. Субханаллаһтан башлана. Өченче атамаһы бар, уны Рәми агайдың исеме менән бәйләйдәр. Чөнки ул өченче атамаһы уның мөхәббәт тауы. Чөнки Рәми безнең мәктәптә 7нче класска тиклем укый, Аркавыл урта мәктәбендә үзе шунда тәрбияләнә. Һәм инде уның тәүге һөйгән кызы Мәхмүт авылыннан. Уның исеме Мәүлидә була. Ошо кызы мөгаен ул ошо мөхәббәт тауына тиклем озатып килә торган булгандыр. Шуннан мөхәббәт тау дигән исем торып калган. Яшин бидерай тубалагалар шылал тауып бит тәренә дәләй айырылмасы кай худе қойышытық майының тынық кисі тәріндәй айырылмасы қай худе қойышытық майының тынық кисі тәріндәй Тымырай күнедә ләйеләсетір шылал тауы баш тарынадай хағыны ударымы дәхиз әңісей Йоқысы қаны сақытарыңдай Ағыны ұзарымы дәхиз әңісей Йоқысы қаны сақытарыңдай Шылал урекке сенеде қалды Оғадаш қаны яңғыды қайын Ағыны ұзарымы бүтірік кеуек Шул шылалға килеген хайын Ағыны ұзарымы бүтер кеуек Шылалға килеген хайын Рәхмәт, Искәндәр ағай. Мына бая айттым бит, монда 2 мыңдаш, 2 ағай келді деп. Біздің Башқұртта бетінде йыр табындарында, мәжлістер, йырсылар бірәу йырлаған сақта, екіншісі бая айтмышлай сәмләні отырады. Маған Хусайын ағайда істән, біздің яқта әлі матур қызлар жоқ мы? Біздің яқта қызларға қарата йырлар сығырмаған мы? Оңған қызларға Зифа бөлі нәзәкәтлі қызларға, оңған келіндерге һәм башқа деп ойлап отыралар. Хусейн ағай, бар ма сондай ой? Ол шаян ер бит ол. Шаян мына ердар деп әйтәйік. Біздің Ол ерді хәл, отып алағығыз Абдуллин Ғайфулла ағайдан. Мына Дауыт байымның олы малай бола тұрған оқытусы. Тоже шол ер айтуғайын ол. Бүдәне ер айтып атаған. Бүдәне, бала айтып атаған. Бүдәнәнең балағы алдай бол икән. Бүдәнәнең балағы алдай бол икән. Бай кешенең балағы шылдай бол икән. Бай кешенең балағы шылдай бол икән. Байдың һәйбәт килене
байыдың яхшы келіні. Шапырып алып отырыр, шапырып алып отырыр, әсіріп алып отырыр. Қымызды шапырып енді. Қымыз Искәндеровтың бұрынғылар. Соны шапырып отырған байдың heybet келіні. Байыдың насар келіні, байыдың насар келіні. Аудың башын туртайтып, ерендерін суртайтып, усегіп алып отырыр. Аудың башын туртайтып, ерендерін суртайтып, усегіп алып отырыр. Деп ердағандар бұрынғылар. Насар келіндерді тәрбиелері сүнінде. Шулай болған шына берді. Ағайлар, һез үҙегеҙҙең, төбәктәрегеҙҙең һирәк башҡарылған йыр моңдарын ишеттерҙегеҙ. Тамашасыларҙы байтаҡ бер моң дарьяһына гиҙҙереп алдығыҙ. Шуға тамашасыларға һеҙҙең моғайын әйтер теләгегеҙ, әйтер һүҙегеҙ ҙә булыр. Өлкән кеше Хөсәйен ағай, һеҙҙән башлайыҡ. Мына һеҙ бөгөнгө көндә ошо йырҙарыбыҙ һаҡланһын, киләсәк ошоно юғалтмаһын, халыҡ юғалмаһын дигән уй менән нимә теләр инегеҙ? Мен шуны теләйем, мына ағайыны. Мына қарттардан бит отып алдык бит йырҙарҙы. Шул йырҙарҙы мына беҙҙең мына шуны дауам итеп ҡалыр кәрәк ине. Мына башҡорттың йыры күп бит ул инде ул. Шуны адағын Һеҙҙең ауыл яҡтарында был хәл бармы һуң? Һаҡланамы һуң? йәштәр, мына мин үҙем ауылға һирәк кенә ҡайтһам да үтә ишетелмәй. Нимә менән булалар һуң йәштәр? Мына шул клубта инде ҡыҫҡа гына йырҙар менән Нисегерәк әйтәләр был йырҙарҙы? хәтта тотоп шул мәғәнә шөғөлләнәләр инде. Оҙон башҡорттың самай көйҙәре мине кажется аҙыраҡ онотолоп барыла. Йәштәргә Йәштәр әйтегеҙ, онотмағыҙ дип. йәштәргә ма шул тапшырып китергә кәрәк шул йырҙарҙы һәйбәт дип. Рәхмәт. Минең шул теләгем. Ҡустым. Искәндәр ағай. Мин дә Хөсәйен ағайға ҡушылып әйтәм. Халыҡтың иң рухын билдәләй торған йыр сәнғәте. Уның тарихын, уның булмышын билдәләй торған йырҙар бит инде. Әгәр был йырҙар онотолһа, уңа бәйле хистәр онотола. Уға бәйле хистәр онотолһа, уға бәйле телдәр онотола. Уға бәйле телдәр онотолһа, милләтебеҙ юғала. Ошо күренешкә әсенеп йөрөйбеҙ хәҙерге ваҡытта инде. Иманыбыҙ юғалмаһын. Һәм минең теләгем шул, ошо йырҙар аша халыҡ иман, тәрбиә алһын ине. Һәм инде йәштәр отарға тырышһын ине. Үҙенең тарихын белергә тырышыу хәҙерге ваҡытта бара ул. Ул тарихты архивтәрҙән, китап, газеттәрҙән генә уҡып белмәһендәр ине, ә йырҙар ашала Йырҙар аша белһендәр ине. Сөнки рухи хазина булараҡ йыр иң юғары торған хазина дип әйтәм мин. Рәхмәт, Искәндәр ағай. Мына мин тамашасылар исеменән һеҙҙең икегеҙгә лә ысын күңелдән оло рәхмәт еткерергә бурыслымын. Алыҫ юлды яҡын итеп, эштәрегеҙҙе ташлап, Хөсәйен ағай да әле пенсияла булһа ла эшләп мастерынан һорап киткән. Мына Искәндәр ағайым да эшенән һорап киткән. Ауыл алыҫ юлды яҡын итеп килеп еттеләр. Саҡырғанға ҡаршы килмәйенсә. Ысын күңелдән һеҙгә рәхмәт. Мына мин нимәтер әйтер инем. Мына беҙҙең йәштәргә һеҙҙең кешеләрҙе күберәк күреп өлгөргәрәк. Бая бит әйттегеҙ, Хөсәйен ағай, буайҙар менән күп ултырҙым, буайҙарҙан күп алдым дип. Онан һеҙ кәмхүр булмағанығыҙ. Мына Сәфәрғәле ҡартатаһынан дип әйтергә мөмкин, Искәндәр ағай әсәһенә күскән йырҙарҙы отоп алған, аның менән кәмхүр булмаған. Шуға йәштәребеҙ кәмхүр булмаһын. Әгәр ҙә ошо йыр, моң хазиналарыбыҙ менән байыһалар, алар кәмхүр булмаҫ дигән һүҙ бит инде бит. Һәм мына һуңғы йырҙа мин һуңғы һүҙемдә хушлашыр һүҙҙә бер нәмәне әйтергә теләйем. Әле хушлашыр алдынан иң һуңғы йырҙы егеттә генә булһаң дигән йырҙы
ул Дайык Сәсән сыгарган йыр, Искәндәр ага йырлаячак, аның нәселе. Менә шунда шундай матур һүзләр бар. Егет кенә булһаң, ай, егет бул, көмеш куйдыр кайыш югәнгә. Егет кенә булып буйга иткәс, кояш булып яйыл яһанга. Менә мин ошо ике агайды, ике моңдашты уйлайым, үзләренең төбәгендә генә түгел, безнең халкыбызда, снапта халкыбызның күңелендә кояш булып яйылдылар. Менә әле эфир ашалар, кояш булып яйылдылар, тулкын-тулкын булып таралдылар аларның моңы. Һәм уларның ошо кояш булып яһанга яйылулары мөмкин кадәр озаграк еллар барһын иде. Одан гомер һезгә. Һаулык һәм гаилә куанычлары, гаилә бәхетләре. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт әйтеп, без сезнең белән килә очрашканга тиклем хушлашабыз һәм хушлашу йыры менә әле әйткән һүзебез